Hanesan ita hotu akompaña iha média sosiál. Tristeza boot ida falun Igreja Katólika, ne'ebé nia atan di'ak ida lakon nia vida. Ho naran Amu Aníbal da Costa Miranda. Ami ne'e fó sentidu kondolénsia fahi. Konsentra fatin ne'e, hetan apoiu husi kolega universitáriu sira hotu, husi munisípiu sira hotu. Hodi tunu ami mai fatin ne'e, atu halo komunikadu imprensa. Hodi reafirma ami-nia pozisaun ne'ebé iha dia 26 de março, ami halo komunikadu imprensa primeiru. Iha komunikadu imprensa primeiru, iha mós diálogu ho parte ami-nia ezijénsia sira. Maibé la iha solusaun. Entaun ohin, ami reafirma ami-nia pozisaun, hodi ezije ba diresaun nasionál ba ona transporte públiku hanesan Gran Max, ne'ebé la iha diresaun Sam Manufahi. Tanba hanesan ita hotu hatene katak diresaun transporte públiku hanesan Gran Max ne'e mais importante ba povu maubere nia moris. I mais importante ba kondutór sira-nia moris. I mais importante ba negosiante, inan-aman sira ne'ebé fila liman utiliza transporte públiku. Ida-ne'e, ami atu reafirma ami-nia pozisaun, hodi fó ultimatu no xamada atensaun ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre. Katak iha semana ida-ne'e laran, lalais ona buka solusaun, buka alternativa hodi fó solusaun ba preokupasaun ne'ebé ke ami ezije. Tanba durante fulan barak ona, abandona transporte públiku sira, hodi fó impaktu ba pasajeiru sira, fó impaktu ba inan-aman negosiante ne'ebé fila liman. Tanba ida-ne'e, ohin, ami-nia desizaun ikus atu fó ultimatu no xamada atensaun ba DTT. Iha semana ida-ne'e laran, tenke buka ona solusaun ba preokupasaun ida. Antes tama tiha ona ba, ha'u entrega ba ha'u-nia kolega, atu lee sai testu komunikadu imprensa. Di'ak, iha ne'e atu hatene komunikadu imprensa. Ohin, dia 7 de abril de 2026, ami Kolibru Estudante Manufahi, no apoiu husi kolega universitáriu sira hotu ne'ebé reprezenta negosiante ka inan-aman fila liman sira. No reprezenta pasajeirus, reprezenta motorista, Gran Max, kondutór, reprezenta na'in ba transporte, em jerál, povu maubere Manufahi. Katak atu reafirma hikas ami-nia ezijénsia ne'ebé ami halo 26. Iha ne'ebé mak ami hato'o ami-nia ezijénsia ba Diresaun Nasionál de Transporte Terrestre Munisípiu Manufahi. Atu buka solusaun, maibé to'o ohin loron la iha solusaun. Aleinde ida-ne'e, ami iha mós portavós jerál, hamutuk ho motorista, no na'in ba Gran Max sira, halo ona diálogu dala barak ho DNTT Munisípiu, maibé la iha solusaun ba preokupasaun sira. Tanba ne'e, ohin ami konsentra fila fali iha fatin ida-ne'e, atu reafirma ami-nia pozisaun, atu xamada atensaun hodi fó ultimatu ba DNTT Munisípiu Manufahi atu buka oan alternativa transporte públiku, Gran Max, diresaun Same Odin. Tanba povu maubere iha munisípiu maioria la moris no utiliza patrimóniu Estadu hanesan agora daudaun Estadu nian. Maibé, povu maubere Manufahi, maioria utiliza de'it transporte públiku, hanesan Gran Max, hodi hala'o viajen, ka halo negósiu, ou fila liman, hodi transporte. Ho nune'e, desizaun ne'ebé prodús husi DNTT Munisípiu Manufahi, hodi hapara transporte públiku, hanesan Gran Max, ne'e la kondisiona ho povu maubere nia moris. No desizaun ida-ne'e afeta ona ba povu nia Primeiru, desizaun husi DNTT ne'e afeta ba negosiante ka inan-aman ne'ebé fila liman, tanba liuhusi transporte públiku ne'e mak inan-aman negosiante sira utiliza hodi transporte sira-nia produtu mai iha merkadu kapitál Dili. Segundu, desizaun husi DNTT ne'e afeta ba motorista Gran Max ou kondutór sira ne'ebé buka moris liu transporte públiku Gran Max. Terseiru, desizaun husi DNTT ne'e afeta ba na'in husi transporte públiku Gran Max, tanba sira balun kréditu hodi sosa kareta. Kuatru, desizaun husi DNTT ne'e impaktu boot ba povu Maubere iha Manufahi. Sira ne'ebé la iha kareta ou motór privadu atu hala'o atividade ka viajen hili sama. No desizaun ida-ne'e ami estudante hasoru daudaun ona, tanba iha Páskua ida-ne'e ami la pasa férias ho família sira iha Manufahi, tanba transporte públiku Gran Max la hala'o. Ho preokupasaun ka situasaun hirak ne'ebé mak ami fó oportunidade ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre Munisípiu Manufahi atu buka ona alternativa hodi fó solusaun, hodi solusiona preokupasaun hirak ne'e. Se DNTT Munisípiu Manufahi sein konsiderasaun no la tau importánsia ba ami-nia ezijénsia hirak ne'e, mak ami sei mobiliza kamada sosiál no estudante sira hamutuk ho inan-aman negosiante no motorista transporte públiku Gran Max sira hotu, em jerál, povu Maubere, ami sei halo marxa populár ou asaun pasífiku hodi ezije ba DNTT Munisípiu Manufahi. Obrigadu. Ya, ida-ne'e mak ami-nia testu kobertura imprensa, no ami-nia ezijénsia. Reativa ona transporte públiku diresaun Same Dili. Tanba ne'e mak karik kolega mídia sira perguntas balu, bele hato'o, karik dúvidas balu, bele hato'o. Sin, antes ne'e DNTT ko'alia kona-ba klarifika katak sei la autoriza osan atu halai husi Same Dili. Sei fó autorizasaun ba polísia ne'ebé halo movimentu husi Same Dili. Bisa parte. Ya, obrigadu ba perguntas. Ne'ebé mak sai husi parte DNTT ba iha públiku, ba iha motorista sira. Ne'ebé mak iha, sira la uza sasukat ida oinsá atu haree kle'an ba kondisoens reál ne'ebé maka akontese iha munisípiu Manufahi. Ida, ita haree kona-ba iha maioria bus ne'ebé mak iha la halai, paradu. Tanba bus iha munisípiu Manufahi, ita haree halai ne'ebé maka ita iha rua ou ida de'it. Ne'e, kalau ida de'it iha sira atu efetiva bus mak halai. Bus la selu, no la kumpre saida maka desizaun husi DNTT. Tanba bus sira ne'ebé maka obriga pasajeiru sira selu maka 8 dólar ou até 9 dólar. Ne'e segundu. Terseiru, ida bus ne'ebé maka momentu halai, sira halai ho kalan. Entaun, husi ne'ebá bele fó risku ba iha vida umanu, i bele mós liuliu ba feto sira ne'ebé maka iha Dili ba Same no Same ba Dili. Segundu, bus wainhira halai, halai tarde. Tanba wainhira maka maluk sira ne'ebé mak husi Same ba, iha Dili ba Same, depois to'o Dili, tarde, to'o kalan, kareta sira Gran Max ne'ebé maka atu tula sira ba iha sira-nia fatin ne'ebé maka hela, sira sei hein to'o oras 4, 5, 6. Ne'e prejudika tebes ba iha ema sira ne'ebé maka sa'e transporte públiku. Sorin seluk husi ne'e ita haree kona-ba sira desizaun katak bus maka tenke hala'o. No fim husi inísiu ne'ebé maka Gran Max sira halai, sira autoriza Gran Max neen halai ne'ebé mak iha. Depois de ne'e Gran Max sira seluk ne'ebé maka iha husu lisensa atu halai, no sira hatún fali sira-nia desizaun ida hodi hapara Gran Max balu ne'ebé maka atu halai. Maibé sira la sukat no la haree kondisoens moris ne'ebé mak iha. Tanba Gran Max balu ne'ebé mak halai, patraun to'o sira lori halai. Ne'e parte balu ne'ebé maka akontese iha munisípiu Manufahi. Seluk fali, kuandu maka kareta sira la lori maka sira-nia tasu, sira-nia sanan bele tara. Bahkan sira-nia bikan ne'ebé mak iha la atu lutu iha dadeer, meiudia no kalan. Entaun ida-ne'e bele prejudika tebes ba sira-nia moris loroloron ne'ebé mak iha. Husi ne'e ita haree mós kondisoens reál ne'ebé mak iha. Liuliu ba inan-aman sira ne'ebé maka agrikultór. Sira-nia produtu sira ne'ebé mak sira transporta husi munisípiu Manufahi mai iha Dili, sira depende totál ba iha Gran Max mak tula, la'ós depende ba iha bus mak tula. Tanba ne'ebé balu ne'ebé maka nesesidade duni para tula. Maibé wainhira bus sira ne'ebé maka paradu hodi tiha, kuaze fó impaktu negativu tebes ba inan-aman sira ne'ebé maka halo traballu agrikultór atu lori transporte sira-nia produtu mai iha Dili. Atu lori hetan lukru para nesesita sira-nia moris loroloron ne'ebé maka hodi responde ba kondisaun vida umana para tan sira-nia moris sira-ne'e. Seluk husi ne'e wainhira Gran Max para daudaun ne'e, estudante sira ne'ebé maka eskola iha Dili, ne'ebé maka atu halo movimentasaun husi Dili ba Same, Same mai Dili, to'o ohin loron estudante sira-ne'e la halo viajen ba mai tanba kareta la iha. Maka halai penumpang nian. Sin, entaun DNTT ko'alia katak Gran Max ne'e bele halai husi Same ba fali postu administrativu seluk. Sin, ita ko'alia kona-ba Gran Max halai iha postu administrativu seluk. Iha munisípiu Manufahi Gran Max la'ós ida rua de'it. Gran Max ho totalidade ida ne'ebé mak maka'as. Gran Max ne'ebé mak halai husi iha vila, liuliu iha postu Same, merkadu nian ne'ebé mak ba postu seluk ne'ebé mak iha Gran Max barak. Ne'ebé maka iha munisípiu Manufahi. Seluk ne'e mós sira la suka to'o la haree kle'an ba realidade moris ida ne'ebé maka ohin loron sosiedade hasoru. Sira dehan katak Gran Max tenke halai husi ne'e ba ne'ebá. Maibé, husi inísiu desizaun ida ne'ebé mak sai, sira autoriza ona Gran Max ne'e hodi halai husi Same mai Dili, no iha momentu ne'ebé mak sira halai, bus sira ne'ebé maka halai husi inísiu, paradu hotu la halai. No bus sira ne'ebé, kareta bus sira ne'ebé mak iha, fa'an tiha fali ba munisípiu seluk. Tanba ne'e maka Gran Max sira seluk ne'ebé mak iha, foti desizaun, foti alternativa ida, hodi halai para responde ba iha povu munisípiu Manufahi ne'ebé maka sofre hela ba iha kondisaun reál ne'ebé maka sira-nia vida moris. Oke, razaun loloos para ne'ebé mak husi DNTT no mós PNTL ne'ebé mak asegura. Ita seidauk hetan razaun loloos tanba razaun loloos sira. Diálogu ne'ebé maka marka primeiru husi motorista no kolega sira estudante munisípiu Manufahi ho sira. Sira seidauk hato'o desizaun loloos sira husi saida tanba sá maka tenke hapara transporte públiku sira ne'ebé iha. Sira obriga dudu fali motorista sira atu mai husu ba iha nasionál. Maibé sira la haluha tiha sira-nia papél loloos ne'e mak saida. Sira mak tuir loos, sira mak iha podér, sira mak iha kompeténsia atu liga mai iha nasionál. Maibé sira seidauk fó sai, tanba diálogu ne'ebé mak iha sira só dehan de'it katak ita-boot sira hein, hein tan, no hein tan. Maibé ida-ne'e no fim kala fulan rua, fulan ida, fulan rua ona, to'o agora ita seidauk hetan desizaun ida ne'ebé mak mais klaru para responde ba iha motorista sira ne'ebé maka ohin loron sei abandonadu. Sin, ita-boot não ko'alia kona-ba presu kareta ne'e, sin, mais ou menos presu normál, 9 dólares. Karik nia presu normál, nia presu. Sin, ita haree kona-ba presu liu ba iha ema sira ne'ebé mak halo movimentasaun husi Dili ba Same, Same ba Dili, ne'ebé mak selu ba transporte sira. Husi desizaun DNTT ne'ebé mak sai, husi Same mai Dili tenke selu 5 dólar. No fim, 10 dólar, balu selu 8 dólar. Wainhira Gran Max sira halai, sira selu bazeia ba saida mak desizaun DNTT. Sira selu obriga ema selu 5 dólar. Bahkan selu 7 dólar bele halo ba mai. Husi Dili ba Same Dili. Tanba sira antes de sira hapara transporte vai, maibé sá kritériu mak Gran Max ne'e prenxe, ita la hatene. No Gran Max sira seluk la hatene. Entaun iha ne'e mak deskonfia, no iha tendénsia ba sistema familiarizmu, tendénsia ba partidarizmu, tendénsia ba grupismu. Tanba kritéria sira la fó sai. Se sira fó sai kritéria, ha'u hanoin polémika ne'e la, públiku la konsumu hanesan ne'e. Maibé tanba de'it kritéria sira la fó sai, além de kritéria sira la fó sai, sira mós la esklarese detalle ba públiku katak razaun hanesan ne'e mak ami hapara. No sira hatete de'it katak diresaun Same Dili tenke bis mak halai. Maibé hanesan ohin kolega hatete katak diresaun Same Dili ne'e bis halai, maibé ho montante kada pesoa ida selu 9 dólar ou 8 dólar. Agora ita komparasaun Gran Max, 6 dólar ho 5 dólar. Entaun, ne'e mak ami sujere ba DNTT atu foti desizaun bazeia ba kondisaun povu maubere nian. Ita labele foti desizaun tuir ita-nia hakarak, ikus maka ema konsidera katak ne'e tendénsia ba sistema balu. Tanba ne'e, ami ohin reafirma ami-nia pozisaun katak iha semana ida-ne'e nia laran, lalais ona buka alternativa hodi fó solusaun ba motorista transporte públiku sira. Se la iha solusaun mak ohin ami-nia komunikadu imprensa ida-ne'e, ami foti matu, xamar atensaun katak iha semana oin, ka iha tempu badak, ami sei hala'o asaun pasífiku, marsa populár ida hahú husi Merkadu Lama ba DNTT, hodi ezije ami-nia ezijénsia atu nune'e bele hetan solusaun. Gran Max lima ne'e momentu hanesan halo ona movimentu. Entaun, tanba la fó espasu ba Gran Max seluk maka atu halai, entaun Gran Max seluk fó desizaun tenke hapara atu iha. Tanba ne'e kan diskriminasaun ne'e la. Depois ida-ne'e, DNTT la buka solusaun. To'o ohin loron estudante barak sai vítima, povu maubere, inan-aman sira vítima, sai vítima. No ami hakarak hatete ne'e katak, inan-aman vendedór sira, povu maubere maioria la moris ho transporte Estadu nian. Signifika la moris ho patrimóniu Estadu. Sira moris ho sasán ne'ebé ke povu maubere mak sosa rasik. Moris ho transporte públiku hanesan Gran Max. Tanba ne'e ba DNTT atu tetu didi'ak. Povu maubere la'ós moris ho kareta Estadu, no moris ho motór Estadu. Sira atividade loroloron. Sin, antes ne'e DNTT ko'alia ona jornál balu, katak Gran Max ne'ebé sira halai ona ne'e, agora halai ona, tanba sira hetan autorizasaun ne'ebé, sira be Aira ne'e, mate temi sira bele hapara hotu hanesan, para hotu hanesan sira be sira. Ya. Tanba ne'e sira lembra katak sira hapara totál duni be Gran Max, no diesel ne'e halai ne'ebé, bainhira Gran Max atu halai, depois ba de'it produtu sira, ba produtu sira, jadi sira sei selu taxa ba be governu. Tanba ne'e mak be halo, jadi ba de'it produtu sasán, ba la'ós ba ema sira. Ya, autorizasaun ba Gran Max lima ne'ebé halai munisípiu sasán mai Dili ne'e, iha autorizasaun. Maibé, sá kritéria mak sira prenxe hodi hetan autorizasaun? Ne'e mak ita dúvida. Iha, hanoin sira hanesan ne'e mak ohin loron la iha solusaun. Sira bele autoriza atu halai Dili Same. Ou bele halai iha Timor laran. Mas kritéria saida mak sira prenxe hodi halai? Ne'e mak ohin loron ami ezije. Alternativa di'ak ida mak sira tenke fó sai kritéria, atu nune'e Gran Max totál 34 Gran Max munisípiu Manufahi, hodi prenxe kritéria. Tanba ne'e sujere ba DNTT, organiza nia kapasidade atu buka ona solusaun, fó alternativa solusaun ba problema ida. Ami hanesan ne'e, abaixo diskriminatór! Abaixo! Abaixo! Viva povu maubere! Viva! Viva motorista! Viva! Obrigadu.